Bert. Ay, pumunta na sa'yo, Bert. Bert, magmat no. Kerting Brighta. Asa may mas dako. Multiplier o addition? Multiplier. Sudsad. Mali ka. Ano man? Ang dako ang addition. Anong dako man? Kanta ka? 3 times 3. 9. 3 plus 3. 6. Oh, dako ang multiplier. Tapos karon 2 plus 2. 4. 2 times 2. 2. Oh. Malis na. Ay, Antay 4 na. na eh. 4. 4, antay na. Antay na. Oh. 1 plus 1. 2. 1 times 1. 1. Oh, dako ang addition.